әгәр дә Рәми Гарипов Мәскәүдә укымаган булһа, ул Рәми Гарипов булмас иде. Башҡортостандың киләсәге өсөн йүнәлтеү инде. Димәк, ниндәйҙер вазифаға ғына ҡайтырға теләк Әлбиттә. Ул шул ҡуштау өсөн көрәш. Ул һиңә ғөмүмән нисектер тәьҫир иттеме? Прям барырға йөрөгән ерҙән машинаны төйәйтерлек инде дуҫтарын төшөрөп ҡалдырҙы. Шул Бөрйәндең урманын, ҡарағайҙарын уже 90-сы йылдан бирле урлайҙар, барыбыҙ да беләбеҙ. Бер ҡасында халыҡ йыйылышып, давайте туҡтатығыҙ тип сыҡҡаны юҡ. Киләсәктә был беҙгә туристический потокты күбәйтер өсөн зур әйбер булып тор. Башкирский Брэд Питт и Анджелина Джоли тип йөрөттө. Ысынлап та әле 21-нсе булат бит инде. Бүтән нәмә хайпта ҡайҙалыр барып унда ҡысҡырып торыуҙан бер файда. Әйтергә һин ҡайҙа эшләгәнеңде әйтергә тейеш түгелһең, сөнки минең эшем Мәскәү населениеһы менән бәйле. Ярай, эш хаҡы. Башҡортостандан күпкә күберәк. Ҡатнаш һуғыш төрҙәре менән шөғөлләнәм. Һин үҙең дә спорт менән әүҙем шөғөлләнәһең. Кадет корпусын бөткән егетһең. Был ғөмүмән шундай етди егеттәр һәм вайндар, улар трассалдыра. Был егеттәр эшеме? Вайндарды олар да, йәштәр дә, бәләкәй балалар да ҡарай. Беләш һүгене һүҙеме? Беләш ул һүгенең түгел, чөнки беләш дигән беренсенән ҡала лучше снимать милые, добрые вайны. Без это у нас принцип, бер ҡасанда парик кейеп ҡыҙ булып төшмәнек. Дөйөм теләктәр, йәштәр. Тырышығыҙ, рискуйте, ярат. Телевизорды әҙерәк ҡарағыҙ, Вашкина ҡарамайым.